Baktım yerden bir ses geliyor. Abiyle kır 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 bir ses geliyor. Mugo ya Rabbi kıyamet kopuyor. O V8 mi ya? Ciddi mi? Nasıl gülüyor vallahi maşallah. Bunlar da araba mı? Bunun mu? Ben denk gelmedim. Bir aydır bende. Ama çok var diyorlar ya. Yok zincir atıyor, yok zincir bilmem ne oluyor. Genelde zincir dönüyor. Bana denk gelmedi. Onun kroniği var mı? Var mı? Neyse dur seni YouTube'a atayım paylaşayım bari. Belki rızkın açılır. O kısmetin